Nyob zoo txheeb xub tua, ntawm no yog tab tom yuav sib es CFC na, sib baby thiab CFC os, yog leej twg nyiam sib es kom nws tej plab hlaub los tej tes los tej xub pwg CFC los li ntawd na, thiab sib es ntsej muag sib nab kom es baby na. Ntawm no ces tab tom sib ntawm nws qhov tso ntawm sab tes no kom CFC me ais tuaj. Thiab yog hais tias koj lub plab es koj yug me nyuam txaij txaij es no nws tsis zoo nkauj thiab koj lub plab nws rog rog muaj muaj pais ywj es koj tsis nyiam no ces tuaj kuv sib rau koj ib yam nkaus no na. Ntawm no kuv tab tom sib nws lub plab no rau nws os. Ntawm no ces thaum twb sib tag los twb sib nws ntsej muag tag lawm na, tab sis thaum ntawd ntsej muag saub saub ces tam sim no sib tag ces ntsej muag zoo nkauj thiab puv ib yam nkaus na, leej twg nyiam ces kuj tuaj.